Hujan deras yang disertai angin kencang kembali melanda Bogor pada hari Senin tanggal 11 Desember tahun 2023 sore. Akibatnya, sejumlah titik di Bogor mengalami banjir. Tidak hanya banjir saja, banyak sekali pohon-pohon yang berada di sisi jalan raya tumbang, yang pada akhirnya mengganggu arus lalu lintas. Lapor, baru jalan ini hujan angin, geluduk, badak, well, parah itu mah, gelo. Di Kampung Situpit, Blok Masjid Jami Baitul Rohman, RT 001 RW 010, Kelurahan Sukadamai, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Atap bangunan berbahan baja ringan milik Ibu Lia Sengkawati rusak terangkat di bagian garasi kendaraan. Pada bagian kamar dan ruang tamu terangkat dan terbawa angin kencang di rumah Bapak Oni. Ajib. BPBD Kabupaten Bogor telah menuju ke beberapa lokasi titik pohon tumbang. Di Jalan Perdana, Blok D6, RT 003, RW 004, Kelurahan Sukadamai, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Titik. Di Kampung Situpit, RT 005 RW 010, Kelurahan Sukadamai, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Di Jalan Portibi, Perumahan Cimangmu Permai 1 RT 004 RW 009, Kelurahan Kedung Badak, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Di Jalan Ayani, Kantor Bank BSIKC Bogor Ahmad Yani, RT 002 RW 002, Kelurahan Tanah Sareal, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Di Jalan Ahmad Yani 1, Kampung Kebon Kelapa RT 005 RW 002 Kelurahan Tanah Sareal, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Kampung Cimanggul Lamping, RT 001 RW 003, Kelurahan Kedung Waringin, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor. Di Jalan Raden Kanan RT 007 RW 004, Kelurahan Tanah Baru, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor. Di Kampung Gang Pesantren RT 003 RW 004, Kelurahan Bantarjati, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor. Di Jalan Ahmad Atnawijaya Panduraya, Sunday Cafe Kitchen RT 004 RW 004, Kelurahan Tegal Gundil, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor. Di Kampung Semplak RT 002 RW 012, Kelurahan Bubulak, Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor. Narusap ini musap. Mohon Bapak Lurah membantu wilayah bersih. Bahaya, Sementara semua pohon tumbang sudah dievakuasi oleh tim TRC,
relawan dan dibantu oleh warga setempat. Kondisi sekarang sudah mulai lancar arus lalu lintas. Saingan di luhur itu. Ada anjing. Oh, jangan murah. Udah banjir tuh.